frania, co unikała czesania. W pewną sobotę, pierwszą, majową, szedł psotny kołtun spotkać się z głową. Krążył ulicą fryzjerską zwaną, dreptał nerwowo. To było rano. Chodził i w okna zaglądał ludziom. Patrzył, jak dzieci ze snu się budzą. Aż znalazł domek, gdzie pewna frania nienawidziła bardzo czesania. Tutaj zamieszkam, kołtun zawołał, tutaj jest raj mój, tu życia szkoła. I już u frani we włosach siedzi, gdzie okruch chleba, łuski od śledzi, skórka cytryny, cukierka ćwiartka, zgubione piórko i piasku miarka. Na głowie frani zrobił mieszkanie. Już włosy w supłach, całe splątane i żaden grzebień i żadna szczotka go nie wyczesze. Tam też nie spotka gumek, ni spinek, wsówek, klamerek, tylko po zupie groch, kartofelek. Kołtun szczęśliwy. A płacze frania, co nie lubiła włosów czesania, bo teraz głowa swędzi i boli, kiedy ten kołtun na niej swawoli. Szukano rady, sprytnych sposobów, by go wygonić. Pozbyć się fochów tej małej frani zakołtunionej i ją uczesać w koński ogonek. Raz pewien fryzjer, co na fryzjerskiej miał swój zakładzik o nazwie włoskiej, gdzie szyld z grzebieniem nad drzwiami wisiał, ogolił franię i głowa łysa. Czeka, aż włosy odrosną długie. Frania już woła. Czesanie lubię.